Mayap a sisilim pu kekatamu ngan. Atyu tana pu king mumunang Biyernes ning ika-22 Domingo ning karaniwan a panaun. Pakiabe tala pu king kekatamung intensyon kaniting kapagmasusyan para king kapasalamatan ng BCBP City of San Fernando, Pampanga Chapter and Tarlac City Mission, Apostolado ning Panalangin, Lito and Lori Zapanta, Marlon Joyce and Ira Tacdol. Para king kapasalamatan king aldo ning kebaitan nang Alma Nakpil Lozano, Liza Malyari, Liza Manalastas, Leonie Maglaki, Sam Manalo, JM Talorin, Renato Galang, Ken Machu Pineda, Maria Bernadine Tulio. Para king personal a kayadwanan nang Jenna Nicdauco, Catherine and Crystal Soto, Christine Sotelo, Giancarlo Tubig, Herminio Leonard Nucum and family, Mark and Michelle Rivera, Bernie Baby Henson and family, Phil Janet Castro and family, Jeremy Robes, Eleanor Ventura, Arman and Mariette Nang, Mark Homer Muñoz, Rosana Reyes, Jimmy and Inday Santo Domingo, Maria Maida G. Luta, Joy Espino and family, Patrick and Sarah Goquinco, para king ligtas a pamanlakbe, Z family. Para king malagwang kapaldanan nang Birmalin Batak, Florinio Torres, Rey Angelo Alvarez, Andres Jose Villar Aguas, Albert Songo, Archie Zapanta, Jeffrey Johnson, Natividad Buan, Ignacio Boy Ocampo, Jet Castro, Joan Pamela Nang Sison, Adelaida Mañalac, Rene Santos, Jacqueline Nethercott Sembrano, Father Edwin Belay, Eliadora Balingit, Divina Gracia Carbungco, Jocelyn David, Ron Ingersoll, Ricardo Nogoy Sr., Baby Zaina Lorin Hope Matitu, Basilica Binuya Quesada, Angelo C. Quizon, Edel Umlas, Cyril Blue L. Galvez, Eller Bitud, Gloria Panlilio, Ernesto Dizon, at ding anggang kakaluguran at kamag-anak a masakit. Para king alang anggang kapaynawan ding kapatad tamung meyangu na bie. Leandro Didi Coronel, Prudencio and Cecilia Tanhueco, Salud Samia, Correa Tanhueco, Mario Rosel Peña, Amador Zita, Claudita L. Tolentino, Godofredo, Jesus and Nenita David, Zoilo, Seferina and Lourdes Cunanan, Annette and Antonio Sicat, Arnel and Peter David, Enrique P. Capulong, Susan Garcia, Alicia R. Luna, Rodale Olea, Christopher Glenn Binuya Quizon, Genemino and Asuncion Umlas, Luciana S. Olalia, Faustino Santa Maria Jr., Elena Parico, Maria Teresa Morales, Vicente and Ellen Tamtangco, Magno and Francisca Hipolito, Alejandro and Milagros Resurrection, Alex Resurrection, Eduardo Bobias, at ding sablang kaladua king purgatoryo. Ing midaun king sakripisyo ning banal a misa, Reverendo Padre Deo S. Galang. Talakad tamu pu at magkanta king dalit a pamuklat. O pusung mal, o pusung mal, kekeng panaligan, gawan me pu ing pusu mi anting pusu mu. Pusu nang Jesus, pusung mapaglukluk, pipilan mu sana ing kekeng aus. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a sisilim pu. Mayap a sisilim pu, Among. Pagmasusyan taya pu ing misa tamu ngening mumunang Biyernes ning Setyembre bilang parangal king kekatamung kamalan pusu nang Jesus. At karing panaun migkasala tamu at migkulang, mangyatang kapatawaran king kekatang pamikasala. Ita ngan pu. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at meyaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ganakan tala pu ding kekatang intensyon, isipan tala ring kekatang panalangin king kekatang misa. O Ibpa ming mayupaya, iparala mu ing upaya ning Ebanghelyu king yatu anting metung a babie lebadura. Katman mu sana ring Espiritu nang Kristo, ring ausan mung mibie-bie busal ning yatu, at busal da ring pigagap, saupan da kami king obra rang makatalakad alang angga king kayarian mu keti king yatu. Iti aduan mi kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi, at ing mabibie at magari kambe mu ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Ing liturhiya ning amanu. Pamamasa ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Sukat yu kaming tunggen talasuyu nang Kristo, at mipanibalan karing lihim nang katutuan ning Dios. Metung ya ing bage mayayawad king taung mamahala, ya pin ing bage tapat ya sa. Alang nanuman kanaku, ing atulan yu ku king piyukuman. Uling aku man, e ke atulan ing kanakung sarili. Malinis ku konsensya. Dapot, e na buring sabian nita king ala kung kakulangan. Ing Ginu ya ing matul kanaku. Inya, e kayu sukat mamatul kaninuman. Angga king bayu miras ing oras, manaya kayu angga king panyatang na ning Ginu. Amun ye kamasalan karing mangalalam a lihim at mibulalag king makasalikut. dang parasan ding sablang tau. Kanita na tanggapan king Dios ning balang katau ing kapurian a mangaintulid keya. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing kaligtasan ding taung makatuliran king Ginu manibatan. Ing kaligtasan ding taung makatuliran king Ginu manibatan. Magtiwala ka king Ginu, at dapat kang mayap, ban payapa kang manuknangan king labuad. King Ginu panintunan ing tula a buri mu, at keyang pagkalub kapagnasan ning kekang pusu. Ing kaligtasan ding taung makatuliran king Ginu manibatan. Ipagkatiwala mu ing bie mu king Ginu, manalig ka keya, at saupan na ka. Pakit nang maslag ing kayapan mu, at ing kekang katuliran, anti ing aldo ning kaugtuan. Ing kaligtasan ding taung makatuliran king Ginu manibatan. Marawak kekang painggulutan, at ing mayap kekang daptan, ban manatili kang ating tuknangan, uling kaluguran ning Ginu ing katuliran. Inya ding taung tapat, keya la kapilan man, e na painggulutan, dapot lahi ring darapat dewakan, keya lang wakasan. Ing kaligtasan ding taung makatuliran king Ginu manibatan. Ing kaligtasan ding taung makatuliran king Ginu manibatan. Ya ing karelang santungan king oras ning kaligaligan. Saupan na la ning Ginu at iligtas. Ikabus na la karing gamat ding taung marawak, uling ing Ginu yang pagsantungan da. Ing kaligtasan ding taung makatuliran king Ginu manibatan. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Sabi kung manaya king Ginu, uling panaligan ku itang pengaku na. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Ngara ring mapilan a tau kang Jesus, parati lang magayunu ampong manalangin ding alagad nang Juan, at antimurin ding alagad da ring Pariseo. Dapot ding alagad mu, e la man manalangin king pamangan at pamaninum. Nganang mekibat Jesus, isipan yu kanyan ding bisita king kasalan. Makapagayunu la kabang kayabe ding lalaking kakasal? Agyang makapakananu, ali la. Dapot datang ing oras a mikawani la karela ring kakasal a lalaki, at kanita la magayunu. Selita neng Jesus iting tarimhaga, ngana, alang taung kakuang kapirasu king bayung tela, ban neng panagpi king lumang imalan. Nung daptan na iti, mapirasu ne ing imalan ning bayu, at mipirasung tela, bayu ya, e ya mibage king luma. Ala mu namang maglulan bayung alak karing laun a lulanan a megawa king balat animal. Nung daptan na iti, ing alak a bayu, addasan ne ing laun, a lulanan, at miyugse ing alak, at ing lulanan mangatdas la. Sukat yang ilaulan ing bayung alak karing bayung lulanan a megawa karing balat animal. At e na buri ninuman ing bayung alak, kaybat neng mekainum keng lumang alak. Ing lumang alak manyaman ya kesa keng bayu. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Pag-aralan tamu ing pamagbayu king panlalawe tamu king Ebanghelyo. Let us study understanding of change. Keng alimbawa na ning bayung alak at bayung lulanan alak. Ing lulanan alak during those times, in the times of Jesus, ala pang boti, ala pang garapun. During the times of Jesus, they have no bottles to put their wine. They use wine skins. Sorry. They use wine skins or deta pung balu yu pu retang balat, leather, tayan da la, karin da kakabit ing alak. At itang alak kanita, kalupa ning alak ngeni, potang mas luma, mas mal, di ba? Sasalikut da, maybe they ferment or gawan dang mas dalise ing alak. At nya itang alak, it expands. Balamu, because it has maybe its own chemicals, potang lalambat ing alak, mag-expand. Yang ita ming gebit mu, balam daragul yang bagya. Uling bayu ing balat, leather, tuki yang dagul kanita. Ninu pu kekayu deng maka-leather shoes? Maka-leather shoes. Potang malambat no reng leather shoes, potang malambat mu no susulud, miyakma la keng bitis mu. Nung madagul ka bitis, dagul la naman detang leather shoes. Makanyan la naman detang lulanan alak. Potang melambat na la, dadagul la, they expand with the wine. Pwede mu naman, deng sapatos yu potang bayu la sulud, masakit la keng bitis. Pero king kelambatan, maging lang saktu keng kekang bitis. Tukyan de itang kekang pamang-shape na ning bitis mu. Anya neng kaya mas buri ta la reng lumang sapatos e. Especially leather shoes. They do not hurt because they adjust. What does this mean king bie tamu, king pamagbayu tamu? We understand that change can happen from within. Ing tune pamagbayu, magumpisa keng pilubluban. I agree with that, and I believe that, and I preach about that. Pero maulaga mu naman, ing pamagbayu, atin ya namang kebaluan ing kekatamung kabilyan. That change happens also in the context of our environment. I'd like to see that the change that happens with a new wineskin. Ing pamagbayu malalyari keng bayu lulanan alak. Kasi pu potang kabit mu ing bayung alak keng lumang expanded balat, leather, pilulanan alak, matdas ya. Kasi dagul ya pa ing alak. Pero itang leather, expanded ne, e ne pwede. Nya masira mu. Makananu tayang denang kabaldugan keng bie tamu? Magkwentu ku pu kekayu ne. I will tell you story. I have a friend. He has a very big aquarium. Taga Apalit ya pu. And I was so amazed by his aquarium. I have, during the times that I was a seminarian, I have a very small aquarium. Malati ya mu pin kanaku. At least atin kung kayabe living thing keng kanakung kwartu. Ing lagyu nitang asan ku, Aflatus. Aflatus. Kaybat kalambat ke pu itang asan a ita. O nene, kaya pa siguru ing asan. Pwede palang deng asan mu keng aquarium, they can also be sick. Pwede la palang sakit. Deng palang asan, sasakit la naman. Balu mung balu deng asan, potang masakit, masakit la. E la masigla. E la kawe nang kawe. Mabagal la. La mangaina la. Akit mu reng karelang scales, detang karelang kaliskis. E la shiny. Balamu maglumut la. You see, the fish are not healthy when their scales are not shiny, when they are weak. Akit mu maina lang maina. How do you heal a sick fish? Makananu me uluan ing masakit a yasan? E me pwedeng pa-injection. Kalupa da reng asu, pusa ngeni, dadala da no keng ospital, tilang ospital kareng veterinaryo. Pero reng asan, e mu man pwedeng injeksyonan, e mu man pwedeng denan panulu. You know what you will do? Nang gawan mu? Palitan mu danum. Change the water, or purify the water, or put oxygen to your water. Denan mu lang mas malinis a danum. Mipangisnawa la kanita, they could breathe better, they could move faster, and they will be healed. Buri mung mipaldan, buri mung sikan, buri mung kumaba bie, linisan mu ing danum. Makanyan la naman deng apu yu, deng anak yu, deng paunakan yu. Buri yang maging mayap, buri yang sumanting a bie. Nanu ing danum dang pibabaran? Nu la makababa deng anak yu? Ninung kayabe da? Ninung barkada da? Sometimes I hear parents, "Father, ba't yung anak ko biglang nagmumura? Ba't nagsasalita ng ganyan? Hindi naman namin tinurong ganyan." Tapos tatanong ko, "Sino ba yung kasama niya? Sino ba yung barkada niya? Pag nagha-hangout siya, sino yung pinakikinggan niya? Pag nagtatrabaho kayo, sino yung kasama niya?" Then, it is like the water, like the wine skins that is their environment. The wine skins will help you grow. It will make you expand with you. It will challenge you to bring out the best in you through the years. Not as an old wine skin that would only prevent you from growing and will spill you. Potang dadagul ka, e na agyu. The openness of the environment for the children to grow like wine. Denda ko pa pu metung alimbawa. Ninu pu kekayu reng plantito, plantito, plantita? Dakal kayu. Deng magsasa-garden, e. Ita mu ne pu. Den, Ellen. Halimbawa, napansin mu ing halaman mu, na halaman mu. Maputla, payat, hindi na lumalaki. Iba na ing kulay, hindi na green. Wala na siyang bulaklak. Anong kailangan niya? Injection? Lagyan mo ng gamot? Anong kailangan niya? Ha? Pisali mya, pisali, ali. Nanu pu? Denan meng bayung gabun. Kumakang gabun a mataba. Add to the soil. Kasi kung minsan, yung soil nila wala nang nutrients, wala nang nakukuhang pagkain para hindi na lumalaki, hindi na nagiging masigla, baka hindi na magkakaroon ng bulaklak o bunga. Ganyan din po ang tao. Kung saan siya nakatanim, kung parati niyang kasama, wala siyang nakukuha, wala siyang naririnig na mabuti, wala siyang napupulot na masustansya para siya'y lumaki mentally, emotionally, spiritually, I think sa katagalan, e ya mamulaklak, e ya maging masigla, e ya maging ganap ing bie na. That is your new wine skin. I pray that our parish, our community, your family will become a white, sorry, a new wine skin. It could expand, it could grow with the young to their fullest potential. In fact, pwede rin yung halaman na 'to, gusto mo talagang maging masigla, ilabas mo doon para magkaroon ng araw, para magkaroon ng vitamin D, and it will be healthy and strong. Expose them to where they could be stronger and healthier. Huwag niyo silang itago lamang. Ang ating ebanghelyo, it also challenges us further, not only changing the water or adding soil to their pots. Gusto mo talagang mabuhay na ganap yung isda, other than changing the water in your aquarium? Tanggalin mo yung aquarium, ibalik mo sa dagat, ibalik mo sa ilog. Doon sila tunay na mabubuhay, where they really belong. Ganon din yung halaman. Gusto mo talagang ma-maximize ang capacity ng halaman? Tanggalin mo sa paso, ilagay mo sa lupa. Their roots can grow deeper and their branches can grow higher and expand. That is the fulfillment of the spiritual freedom the Lord invites us. Pag ang buhay natin, binibigay natin sa Diyos, parang isda ka galing sa aquarium, magbabalik ka sa dagat. Parang halaman kang maganda na nasa magandang paso, pero ibabalik ka sa lupa where the fullness of your calling will be realized. Ito po ang panalangin natin sa bawat isa. Lalo na sa mga kabataan, mga bata, mga anak, mga estudyante na pinagkatiwala sa atin ng Diyos. May we be the new wineskin that will allow this new wine to expand and even to grow old, because old wine is best. When they become old, vintage, they will be more valuable in their wisdom, in their capacity to love, to serve, and to help. Ito po ang ating mabuting balita. May we be challenged to change, not only from within, but also to design our environment dito sa parokya natin, sa barangay natin, sa Sapang Bato, sa ating simbahan. May it be a good place where children can grow fully. Because sabi po ng isang santo, Saint Irenaeus, "The glory of God is man fully alive." Ang kaligayahan ng Diyos, pag nakikita ang buhay ng tao, ay nagiging ganap. May God bless us all, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Talakad tamu pu. Ginung Jesus, e mu binang pagnasan ing kekaming panlual a pamanupad king kaburian mu, matutula ka king kalinisan da ring pusu mi at ding balang tau. Ngami pung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Itangan pu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang Kristiano, mibayu la sana kapamilatan ning bayu nang turu ning Kaduang Konseho Vatikano a inagyag ning Banal a Espiritu. Panalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang kailangan manaral karing aliwa, kapilan man sana e la mamilosopu o babie oratorical o obra maestra, a bukud mung para king palakpakan ding tau, nune munye lang patutu kang Kristo, king kapamilatan a mung kababan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing anggang e makaramdam king amanu ning Dios, agad la sanang mirinan at tanggapan da no man sanang mitmung tula ding misionerung miyatad karela kang Kristo at king keyang mensahe ning kalayan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatang mabibie malapit king lalaking kakasal, kapilan man sana e ta lulub king isanumang pamakipagkompromisu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, e mu kailangan ing panlual a pamanupad, dapot e mu buring ilako uling balu mu ing pauli na ring tau, kailangan mi lang apapanatilyan kekaming kasalpantayanan at debosyon. Agampanan mi no man sana kambe da ring malino kaisipan at pusung mitmung lugud keka at karing kapara ming tau. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing liturhiya ning Eukaristia. Karelang yayampang, bunga ning pagal, isip at lugud, gawan mung matampang, ain ing anak mu. Uling balu mi tutu lang maluka, gawan mung karapat-dapat. Tanggapan mu, Ginu. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatang daun, matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun kareng gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tinubud me ing kekang Anak, ban iligtas ing mabilug a yatu kapamilatan ning keyang sakripisyu. King upaya niting ain, saupan mu ke sana king balayan mu, ing akat mu mia king yatu ing Espiritu nang Kristo. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King lugud keka yang lelangan ing tau. At inyang mipaintulid yang miparusan king kekang pakalulu, keka yang kinabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapamilatan da ring anghel at ding sablang koro ning banuang mitmung kapagmulalan, sasamba la king arapan mu. Ing siwala mi misan metung sana king karela, kabang kakanta mi ya mitmung tula ing dalit ning karelang ligaya, at ngami ngan kakanta. Banal ka, O Ginu, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ikang panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kingwa ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu ngan. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kingwa ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, Ing daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya at datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, kamatayan, pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka, pepalyarin mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mu makalaganap king meto yatu, ban miganap ya keng lugud, kambe nang Francisco, kekaming Santo Papa, Florentino, kekaming Arsobispo, ding sablang pari, at ding anggang malugud a susuyu, lalung-lalu na ring sasaup king kekaming parokya, keti king Banal a Krus. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na at manenayang subling mie, at ding sablang meangu a bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, Birhen Indu ning Dios, San Jose, keyang esposo, ding sablang apostol at santo, tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Maus tamu king Dios Ibpa, karing panalangin, king panalangin tiru nang Jesus kekatamu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu, keti king yatu at king banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ing patawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing lugud at kapayapan ning Ginu manatili sana kekayu ngan. At keka antimurin. Pasiag ta pu, masaya tamung mikakametung king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo i Jesus a milalako king kasalanan na ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan kung tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. O Jesus, pakiramdaman mu ku, mamaus la ring dakal a tau, ibuklat me ing mal a pusu mu, karing ila at bus mu, mayu mung pusu, pusu nang Jesus, mipnu king lugud karing anggang tau. Gawan mu sana ding pusu na malugud keka, malugud keka, mayu mung pusu, pusu nang Jesus, mipnu king lugud karing anggang tau. Gawan mu sana ding pusu rang malugud keka, malugud keka. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, darakayanan mu kami king maglapo mung lugud, at pagkaluban mung bayung tetagan kaniting misulu-sulu king Eukaristia. Mananu sanang ding taung ausan mung magobra keti king yatu, maging masikanan la king saksi bilang king kekang katutuan ning Ebanghelyo, at gawan me sanang metung a mabie pangayatsu, busal niting yatu ning keka Santa Iglesia. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu. Amen. Kaybat na pu ning misa, atin na pung Holy Hour deng kekatamung EMDC. At balu ku pu, there will be a new batch of EMDC, the Minister Staff for Communion, on September 17 and the Saturday after that. Atin tamu pung mga apulo, 11 candidates as new EMDC king kekatang parokya. Sapang Batu, Deca, Margot, and even Saint Joseph king Clark. So, pangadi tala pu deng kekatang magsadya keng seminar da keng EMDC, bang mikabayu ta pung talasuyu keng kekatang misa, keng kekatang parokya. Bisa ko pu makiabe keng Holy Hour with the EMDC adoration, we will be very happy to have you with us. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ning Dios, bendisyunan no ring kekayung familia, king lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kekatang misa midaun ne. Ume tamu king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Pusu nang Jesus, pusung mapaglunus, tingiran mu sana ing kekeng